Wëllkomm fir déi siwent Editioun vun der Sendung adr TV, eng Sendung, déi dëst Joer an engem duebelen Zeeche steet, nämlech am Zeechen nach ëmmer vum 20 järegen Anniversaire vun der Alternativ Demokratescher Reformpartei, am Zeechen awer och vu Männer a vu Fraen. Männer, da soen ech Männerrechter, Fraen soen ech och Fraerechter. An dozou begréissen ech elo ganz kuerz zu menger rietser d'Marie-Josée Codisch-Bausch an zu menger lénkser De Fernand Kartheiser dozou awer, ween déi Leit sinn a wat se hei maachen, fir iwwer Männer a Fraen ze schwätzen, dozou awer gläich méi. Fir d'éischt komme mer awer op den 20. Anniversaire vun der adr ze schwätzen, esou wéi mer de Leit et versprach hunn. Dir wësst, mer waren déi lescht 3 Méint ënnerwee uechter d'Land op e sëllegen Braderien, wou mer bei Geleegenheet vun eisem 20. Anniversaire gesot hunn, mir maache keng grouss Séance académique, Mee mir wëllen eppes maache fir d'Leit. Mir hu mer e Quiz gemaach a bei deem Quiz an den leschten 3 Méint hunn 2.870 Leit matgemaach an waren awer leider Gottes 420 Leit do, déi entweder iwwerhaapt net op d'Froe geäntwert hunn oder falsch geäntwert hunn, soudatt mer elo an deeër Këscht, déi Der hei lénks gesitt, 2.450 Postkaarten dra leien hunn. An do sinn ech ganz frou, datt mer ënnert notarieller Opsiicht vum Karin Reuter den Owend den Tirage maachen. Gudden Owend, Madame Reuter. Datt mer do den Tirage vun deem Quiz maachen, well et sinn am Ganzen 100 Präisser, déi den Owend hei verloust ginn, 6 Haaptpräisser an 94 Trouschtpräisser. An ech giff d'Karin Reuter ënner Opsiicht dann stellen iwwert den Georges an iwwert d'Liz. Dat sinn e Meedchen an e Jong hei vum Haus, déi den Tirage wäerte maachen. A virun der Paus nenne mer op d'mannst emol déi 6 éischt, déi déi 6 Haaptpräisser gewonnen hunn. Dir Dammen an Dir Hären, maacht Ären Job, mir schwätze spéiderhi mateneen. A wann ech virdru gesot hunn, d'Meedchen an de Jong vum Haus, da wëll ech hei dem Maggy häerzlech Merci soen aus der Fentenger Stuff, datt mer den Owend hunn dierfen heihinner kommen, well ech mengen, et ass och net evident, wa mer ëmmer de ganze Bistro hei belageren. Mee dofir villmools Merci, datt mer den Owend däerfen hei sinn. Männer, Fraen, Tirage, komme mer méi spéit drop zréck. Fernand Kartheiser, op, ech, ech muss zwar dës Kéier elo l'inverse maachen, net Ladies first, mer sinn eng emanzipéiert Gesellschaft, duerfir schwätzen ech fir d'éischt gäre mam Mann. Dir sidd Sekretär vun enger Associatioun, déi nennt sech AHL, Association des Hommes du Luxembourg. Do héiere mer et direkt. Mer wäerten herno nach drop ze schwätze kommen, ob et dann de Veräin vun de geschloene Männer just ass. Et gëtt Iech nach net laang. Et gëtt Iech eréischt zënter Februar 2006 un. Firwat, aus wat fir engem Beweeggrond ass deemools déi AHL gegrënnt ginn? Gegrënnt ginn. Éischtens emol erlaabt mer Iech Merci ze soen. Mir si schrecklech frou, datt mer hei den Owend däerfe beim adr zu Besuch sinn. Dat ass eng Saach, déi mer ganz héich schätzen. Villmools Merci. Firwat ass den AD, also firwat ass d'AHL gegrënnt ginn? Firwat den adr gegrënnt ginn ass, wësse mer. Doriwwer schwätze mer haut net. Dat ass net den Thema. Firwat ass d'AHL gegrënnt ginn? Ma d'AHL ass gegrënnt ginn, well et einfach eng ganz Rei Männerproblemer gëtt an dëser Gesellschaft, vun där mir d'Gefill haten, déi se gegrënnt hunn, datt keng politesch Partei deen Abléck, wou mer eis gegrënnt hunn, dat heescht am Februar 2006, do ass, déi déi Themen opgegraff hunn. Mir hunn also geduecht, do ass eng Lacune, et gëtt genuch Problemer am Scheedungsberäich, och an anere Beräicher an der Gesellschaft, an et muss einfach politesch kënnen thematiséiert ginn, wann ee wëll Reformen virbréngen. Mee ass déi, déi Gesellschaft, Dir sidd Sekretär vun der AHL, ass déi villäicht aus enger perséinlecher Erfahrung eraus gegrënnt ginn? Wéi Der mol virdru sot, sidd Der zënter 4 Joer an der Scheedung, Dir hutt zwee Kanner. Ass dat villäicht aus engem perséinleche Beweeggrond gewiescht, wou. Also ech muss Iech soen, wann een, wann ee perséinlech esou Saache matgeholl huet, dat ass natierlech eng Motivatioun. Mee et muss een awer och kënnen ënnerscheeden, wann ee wëll eppes an d'Politik abréngen, tëschent der perséinlecher, dem perséinleche Leed, wat een heiansdo huet an esou Situatiounen, an dem politeschen Thema. D'politescht Thema hëlleft sécher, wann ee politesch aktiv gëtt oder eppes politesch thematiséiert, fir dat anert ze iwwerwannen. Dat ass sécher eng Hëllef. Mee et kann net esou sinn, datt dat perséinlech Leed an Gefiller féiert, wat vläicht, op politeschem Niveau negativ Effekter kënnten hunn. Fir ganz kloer ze sinn, Et däerf een net, wann een eng privat schlecht Erfahrung gemaach huet fir eng Scheedung, däerf een net an e primitive Fraenhaass oder esou Saache erafalen. Also soe mer, d'AHL ass net aus enger Frustratioun vum Fernand Kartheiser entstanen? Ganz sécher net. Ech Oder wor jo vun och net anere Männer? alleng, och net. Mee déi Tatsaach, datt een perséinlech esou negativ Erfahrunge gemaach huet. hëlleft awer all déi Leit ze verstoen, déi bei eis komme fir Rot ze fannen. Et ass u sech, géing ech mengen, elo mat 18 Méint Erfahrung an der AHL, wou mer Honnerte vu Leit empfaangen hunn, muss ech Iech soen, dat dat, dat déi Erfahrung, déi perséinlech schwéier Erfahrungen engem hëllefen, aner Leit ze beroden. An an deem Sënn ass et och eng Beräicherung gewiescht. Also ech wëll dat elo net luewen oder schéischwätzen, wat ee matmécht, mee op der aner Säit muss ech soen, et hëlleft eng gewësse perséinlech Maturitéit ze entwéckelen an einfach d'Leit mat hire Suerge besser ze verstoen, wat ee vläicht net hätt, wann een et net matgemaach hätt. Ass awer kee Grond, esou Saache misse matzemaachen, et kann een drop verzichten. Marie-Josée Codisch-Bausch, Ech nennen Är zwee Nimmer, Är zwee Nimm. Dir sidd, fir Iech kuerz virzestellen, 53 Joer al. Dir hutt e Bouf, deen awer schonn laang aus dem Kandesalter eraus ass. Dir hutt 12 Joer eng Kannerpaus gemaach, hutt Der mer gezielt. Dir sidd zënter 2000 sidd Der selbstständeg. Dir leet Wäert op den, datt ech Iech nennen, Madame Codisch-Bausch. Firwat dann an enger emanzipéierter Gesellschaft nach ëmmer da mussen den Numm vum Mann virdru setzen? Ah, ech leeën net Wäert drop, dass den Numm vum Mann virdru steet, mee dat ass nun eemol eng Konventioun hei zu Lëtzebuerg, dass de Mariage, nom Mariage den Numm vum Mann den Numm vun der Famill gëtt. Mee ech Dir hutt jo gesinn awer de Choix, awer och net Äre an. Meederchesnumm als Ären Numm erauszesichen. Jo, ech gesinn awer net, firwat ech mäi Meederchesnumm soll ganz ewechloossen. An wat mech och ëmmer stéiert, dat ass, wann eng zum Beispill eng Doudesannonce an der Zeitung liesen, wou d'Madame Jean-Pierre XY gestuerwen ass, da soen ech mer ëmmer, ma war dat soss näischt méi wéi dem Jemp seng Fra? Wou ass dann dat jonkt Meedche, wat wat déi eemol war? An huet déi wierklech hir ganz Perséinlechkeet opginn, hire Liewensprojet opginn, nëmme just nach fir de fir de Mariage? An Da sot mir awer elo mol, fir fir mir d'Saach den Owend méi einfach ze maachen, ech hunn d'Erna Hennicot och ëmmer nëmmen Erna Hennicot genannt an net Schëppches, sot mer, wéi ech iech soll nennen, fir einfach d'Saach ze verkierzen. Jo, dann einfach Marie-Josée. Ma da Marie-Josée. Jo, Marie-Josée, wann Dir héiert AHL, oder wéi Der et fir d'éischt héieren hutt, Association des Hommes du Luxembourg, wat ass Iech do, wann Der Iech vläicht kënnt drun erënneren, virun e puer Méint, wat ass Iech do fir d'éischt duerch de Kapp gaangen?